kita pulung PJJ, dekehken kata ni Dibata, ukur si serbut jadi senang, ia dingen malem ateta. Haleluya. Shalom, mejuah-juah man banta kerina senina dingen turang si ikelengi Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Tek kita keleng ate Tuhan tetap man banta. Puji Tuhan, i bas minggu enda iingetken Tuhan ka kita, uga arusna kita ndalani kegeluhen selaku anak-anakNa si mehamat nandangi orang tua. Tentu enda berhubungen ras ulang tahun orang tuanta secara kategorial atau lembaga, e me Saitun. Guna ngertiken si kerina, mari ersikap kita, ras kita ertoto. Toto kita. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas iatankenndu kami guna banci pulung gia secara virtual guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu bas minggu enda. Kam si ngajari kami, gelah banci ertiken kami sura-suraNdu, erkelangken kemahenNdu, ngerana Kam man kami. Kami enggo sikap megiken kataNdu, Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan, si jadi teks Kata Dibata bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, ibuat i bas Imamat bindu ntah pasal 19, ayat 1 seh 3, bage pe kari iumputi ayatna 32. Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe kari ayatna 32, bagenda nina Kata Dibata, kuogeken lebe teks enda man banta kerina. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam, erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan." Enda me teks ogenta guna renungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Erpalasken temanta minggu enda, e me mehamat man si enggo metua. Iajuk kita i bas minggu enda nginget ulang tahun Saitun GBKP. Tentu i bas si la terjeng iarapken si inget saja, tapi kai ka banci silakoken nandangi orang tuanta si enggo Saitun. Tentu arah si melala kal nge situhuna kata atau mungkin ajaren si enggo sialoken, si peseh. Adi ngerana kita kerna uga nge sikapta nandangi orang tua, e tentu enggo me siantusi. Uga arus kita mehamat, uga arusna kita erkeleng ate, uga arusna kita banci mpekena-kenasa, uga arusna kita banci mediate nandangi ia. Tentu melala denga hal-hal si deban, si tentu saja rusur nge iingetken kita guna banci ngelakokenca nandangi orang tuanta. Sada hal ka si pasti, tentu ka i bas kerina si ilakoken e, alu tujun uga gelahna malem ate orang tuanta, uga ka orang tuanta e nggejapken keleng ate Tuhan erkelangken kita. Tentu enda pe sebagai tujun. Nah, guna si tentu lit ka nge kari perukuren-perukuren secara manusia. E, gua ka ningku guna ngehamati orang tua, adi orang tua i ka pe, ya, la kabo bagi ukur, enggo ka pe dah kam umur enggo lanjut, la ka banci jadi penggurun, banci jadi ka pe erbanca susah saja, ras si debanna kerina lit ka nge kari ungkapen-ungkapen e i bas kita. Tentu terlepas i bas kai kal pe si ialami kita i bas kegeluhen, tapi si pasti nandangi orang tua, situhuna enggo lit arusna kewajiben si la banci lang, la lit tawar-menawar guna arus silakoken. Tentu palas si enda me ate Tuhan iingetkenNa kita i bas minggu enda, gelah kutera kuga kal gia si ialami kita erorang tua. Tapi tentu sebagai anak Tuhan, arus ka nge enda sicidahken keberadanta sebagai anak Tuhan e. Nah, erpalasken Imamat 19 ayat 1 seh 3 bage pe ayat 32 enda ndai, lit unsur-unsur penting si arus iinget. Tupung si iperentahken Tuhan man Musa guna nehkenca man bangsa Israel, maka badia min kam. Sebab Aku Tuhan Dibatandu badia. Kata badia enda me i bas minggu enda ateku ngingetken kita kerina, ras mabai kita guna banci dungna kari seh kita ku bas tujun menghamati atau mehamat nandangi orang tua. Palas kata badia, anak-anak Tuhan e me kita kerina enggo ipebadiaken. Bage ergana kita ibahan Dibata, ijadikenNa kita anakNa, itebusNa kita, labo erpilihen, bahkan labo inenNa kai si lakoken kita, si megati nge melala dosa si lit i bas kita. Tapi tentu, teridah kal uga keleng ate Tuhan. IpebadiakenNa kita, labo erkiteken hebatta, tapi erkiteken keleng ate Tuhan. E maka palas si enda arus erburak i bas ukurta. Palas atau dasar enda me si arus lit i bas kita. Adi enggo lit e, maka ngelakoken dahin-dahin anak Tuhan, termasuk nghamati atau ngkelengi nandangi orang tua, tidak sulit. Gia mungkin melala hal si erbanca kote ka kita, ntah pe mungkin ka, ya, latih ka siakap rukur erkiteken orang tua e. Lit ka kap bage. Tapi adi palasna sigejapken, emkapken aku enggo ipebadiaken Tuhan, ijadikenNa anak-anakNa, e maka tupung kuidah orang tua e pe si enggo niduhken keleng ate man bangku, tentu kuidah ia sebagai gambaren si lit i bas ia sebagai Dibata. Tentu, bas si kuhormati, kukelengi, kupehaga ia, gia mungkin ntah sulit gia i bas litna pengalaman-pengalaman kegeluhenta. Mari, palas enda sipeteguh. Sebab adi siukuri ka terdauhen ndai ikatakenna, palas enda makana banci kita beribadah man Tuhan, atau nandai Tuhan, atau muji Tuhan, atau nginget wari Sabat nina. Bage ka pe i bas ayat 32, tentu i bas si nuduhken uga ka kita sebagai anak-anakNa si mehamat janah em kepatuhenta nandangi Tuhan. Alu bage senina dingen turang si ikelengi Tuhan, situhuna iajari kita arah Kata Dibata, la situhuna lit tawar-menawar, atau dalam kondisi si kuga makana banci kita nuduhken kehamatenta man orang tua. Perentah Tuhan jelas, hormati, hamati orang tuandu. Melala bas pustaka enda, adi bage ibahanndu, gedang umurndu, sukses kam, malem atendu, mbue e, tapi sekalenda kukataken, jangan itu menjadi tujuan. Ola kal min sihamati orang tuanta e gelahna sidatken sesuatu ateta. Sihamati, sikelengi orang tuanta, tentu palasna erkiteken kita enda anak Tuhan si enggo ipebadiaken Kristus. Adi palas si e lah, maka lanai lit neko-neko, lanai lit dalam ertian timbangen-timbangen man banta guna banci nehken kehamatenta nandangi orang tuanta. Mari, sipraktekken i bas minggu enda, i bas kita mempersiapken diri guna peringeti ulang tahun orang tuanta secara lembaga atau kategorial e me Saitun, gelahna banci situduhken ka uga kita erkeleng ate man bana, sebab tupung te e sicidahken enggo malem atena, maka i je pe kita enggo jadi pasu-pasu. Adi enggo pasu-pasu e seh man orang tuanta, tentu enda ka pe jadi kemalemen ate man bana. Teklah kita, makana I bas si pe Tuhan kerina masangken ras ersemulih i bas kerina si lakoken kita. Sue ras buku perpulungen jabu-jabunta, maka perlu hal yang sangat sederhana banci silakoken, baik e tegur atau sapa, sentuh, senyum, itu menjadi bagian silakoken kita i bas minggu enda. La perlu man pedaraten mbue biaya-biaya ras si debanna. Sepanjang hati kita ngelakoken si, maka luar biasa, dan itulah identitas kita sebagai anak-anak Tuhan. Pahami orang tuanta, nen kondisina, uga kal gia keberadaanna, ia juga adalah anak Tuhan. Terlepas uga kal gia keberadaanna e, ntah nusahilah gia, tapi ingatlah, ia me inganta nehken kekelengen, sebab bage me persuruhen Tuhan man banta. Mari perpulungen si kelengi Tuhan, silakoken e alu ukur suruh nari tek kita, maka isikapken Tuhan yang terbaik man banta, kemalemen ate, keriahen ukur, kedamen, tentu enda jadi baginta i bas ngelakoken si enda kerinana. Nandangi orang tuanta, Saitun, gia ngelebei gia siakap, tapi labo akap kami salah. Adi i bas penutup renungen enda ikataken kami, selamat ulang tahun man kam orang tua kami Saitun. Tuhan si masu-masu kam, sangap kam i bas kegeluhenndu, cawir kam metua, tetap kam jadi penggurun kami, janah i bas si dame ni Kristus tetap jadi baginndu. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan, kentisik kataNdu idengkehken kami. Kam tetap si ngajari kami, gelah banci idalanken kami kataNdu e, sentuhNdu ras peratenNdu. Labo lit beluh gegeh kami, tapi adi Tuhan si nemani kami, tentu ngasup kami ngelakoken e i bas kami engkelengi ngehamati orang tua kami. I bas gelar Tuhan Yesus, kataken kami bujur arah pertoton kami. Amin. Ukur si serbut jadi senang, ria dingen malem ateta.